Berrkat, merḥba bikum ɣ Radyu Atbir. Radyu Atbir. Radyu Atbir ayad. Lidaɛa tamaynut. Radyu Atbir. Aswaq Ramaḍan. Aswaq Ramaḍan, asayes lli rad tmiggirm kraygat ass ɣ iggi n tḍangiwin n Radyu Atbir. Aswaq Ramaḍan ar awen-t-id-tḥeyyal, iqeddem-awen-t-in gma-tun Ɛebdullah Agdud. Radyu Atbir illa bedda didun, ilyatn did. Rmḍan-nnun ambarki ɣ Radyu Atbir. Imsflidn, timsflidin ɛzzanin n Radyu Atbir, lliɣ isflidn tizi-ad-nit ɣ ammas katint umaḍlan kullut, ɣ ammas katint uɣawas-ad Aswaq Ramaḍan. Riɣ ad t-iniɣ s wassaɣ-ad-nit, riɣ ad iniɣ igadazn n wayyur n Rmḍan. Ɣawen d-nẓẓaẓ tugt n igadazn ɣ ammas katint iqlim Tiznit, iqlim Sidi Ifni, iqlim Ccuka Ayt Baha, ɣmkan d ammas katint lɛamala Inzggan, Ayt Mellul, awd nniɣ iqlim Cicawa. Ɣassa hayyaɣ-d ɣ ammas katint yan udɣar. Adɣar-ad ifulki bahra, ittussa ɣ ammas katint umzruy. Dars amzruy idusn, ɣa nttini Mṛṛakc meẓẓiyn, mac nttan a izwarn Mṛṛakc s ammas katint lḥaḍara. Ɣa ttiniɣ iqlim Tarudant, Tarudant, ma s tt ur issn s ammas katint laṣwar-ns, d ammas katint lbiban-ns, d zzit turu taddant, d ammas katint nniɣ n tyirza wakal n kraygat anaw, tackid ɣ ammas katint n tskflt tamzwarut, addag nniɣ n limun, a ur nttu addag n wargan tama-ns. Mac ur d nniɣ lmdint n Trudant a f ra nsawl, ra nffɣ i Trudant, riɣ ad iniɣ iqlim Tarudant. Niri ad nsrs ɣassad iẓmmuẓẓa-nneɣ ɣ ammas katint yan ugadaz, agadaz-ad nɣ d ssuq-ad lli walan i lɛalam lqarawi. Ɣid-nit aɣ ra nissan gigan f ammas katint n ssuq-ad d gma-tneɣ Lɛerbi Acehbun. Lɛerbi Acehbun ar ad aɣ-isawel f ssuq n Lɛerba n Ddir. Berrk, mreḥba bik a ssi Lɛerbi Acehbun. الله يبارك فيك السي عبد الله، كيحفظ ربي، بارك الله فيك. Azul fell-ak, ar k-ntcekkar f lbarnamaj n Aswaq Ramaḍan. Dar ntcekkar ṭṭaqam ttiqni n Radyu Atbir, ula imsflidn yanna ɣ llan. Tanmmirt-nk a ssi Lɛerbi. Ssi Lɛerbi Acehbun, Lɛerba n Ddir, ssuq-ad imalas lli ttilin kul lɛerba, lɛerba wanna iran ad t-isewweq. Ira nra nissan mani ɣ d-yucka d mani ɣ ar as-sn-ittawin s lahwa n akk iɣ nlla ɣ Ugadir. Iyyah a gma Ɛebdullah, Lɛerba n Ddir illa ammas katint n tqbilt n Idawziki, jamaɛat Ddir, qiyadat Sidi Musa Lḥemri, iqlim Tarudant, yeɛni lɛamala n Trudant. Ukan illa ɣ ljanub-ns lɣarbi liqlim Trudant, tlla ɣ ccamal-ns ljamaɛa n Bigudin, amma ɣ ljanub-ns tlla gis ljamaɛa n Issn d ljamaɛa n Sidi Musa Lḥemri. Amma ɣ ccerq-ns tlla gis ljamaɛat Lmnizla, amma ɣ lɣerb-ns tlla gis ljamaɛat Amskruḍ. Lqabila n Idawziki tga lmisaḥa-ns lijmaliya 177,30 kilumitr murabbaɛ, tabeɛ idariya n qiyadat Sidi Musa Lḥemri. Bnnisba l-uɣaras zund willi d-ikkan Agadir, ar ittamẓn aɣaras n Umskruḍ ar ddu Tiwrart, s Lqenḍert ɛad s ljamaɛa n Ddir. Tnnit-iyi a ssi Lɛerbi, mas d ssuq Lɛerba n Ddir yucka-d ɣ ammas katint uqbil Idawziki. Riɣ ad nissan izd aqbil-ad Idawziki, ssuq-ad waḥdut ay igan wi imalas Lɛerba n Ddir nɣ d llan laswaq yaḍni ɣ ammas katint n tqbilt Idawziki? Taqbilt Idawziki a ssi Ɛebdullah tmeqqur cwiya, yeɛni llant gis taqriban ma yuqarib tlata d ljamaɛat wala snat. Yeɛni kull ljamaɛa tṭṭaf yan ssuq-ns. Bnnisba nekni nsawel f Lɛerba n Ddir, yeɛni lɛerba lli tabɛen, ssuq lli tabɛen ljamaɛa n Ddir. Lli ssuq ad igan ssuq lwaḥid lli illan ɣ lminṭaqa ad n Ddir, ljamaɛa n Ddir, ism-as ssuq Lɛarba, itɛemmar yat wal imalas. Iga yan ssuq ur a imqqurn wala imẓẓin, lmuhim ssuq ar t-ittwaqqen kulci, ayt tmazirt ma iqerben wala yaggugn, wala willi yaggugn. Ar sis ttackan middn Zbigudin wala Mskruḍ wala Hwara. Ḥit ittussan s lmantujat ṭṭabiɛiya lli ttɛcaqn middn, zund tifiyin n lmɛzi, zund argan, zund tammant, zund lmasayil ad kulci lli gan ṭabiɛiya, lli ittussan ɣ lminṭaqa n darnɣ. Ɣ ra nini Lɛarba n Ddir iga yan ɣ ammas katint n laswaq mqqurnin, ɣ ammas katint nniɣ ljamaɛa lqarawiya n Ddir. Ssi Lɛarbi, ẓẓaẓ-aɣ-d yat tawlaft, manik ay iga ssuq n Lɛarba n Ddir igḍam d ɣassa. Yaɛni ɣ ammas katint n sbayniyat, tmanyinat, tesɛiniyat lqarn lmaḍi, d ɣassad, is illa nniɣ kra n ma gis itnuccugn d ma d izuydn ɣ ammas katint n ssuq ad, neɣ d ssuq iga ɣikelli ur d gis izuyd walu? Yaɛni kf-aɣ tawlaft n ssuq, mamnik ay iga ɣassad f igḍam. Illa lferq bin idgam d ɣassad ɛla ḥsab ssuq, yaɛni ssuq iṭwwr ci cwiya. Ilint limkaniyat, yaɛni llant limkaniyat mas ad ilkmn middn ssuq, ilin nnaql, ilin iɣarasn. Ikfa Ṛebbi lmujud, lxḍrt wala kulci ma d ran middn, yaɛni ikfa Ṛebbi lxir. Ssuq ad iga ḥtta yat lmunasaba ar gis ttmaqarn middn d leḥbab. Yaɛni ran ssuq iga muhim ɣ darsn. Yaɛni bnadm, ḥtta bnadm n ɣilad ḥakudan, lḥemdullah, yaɛni bnadm ssaɛt ad ar itḥeyyal bnadm i wassan a gis isuqn, bac ad d yawi ma t-ixṣṣan, ẓrn middn leḥbab. Yaɛni ssuq ur sul iga ɣir faḍa tijari. Iga yat lmunasaba lli ɣ ttmaqarn middn, fjjijn ẓrn wiyaḍ, ssuq ar itcekkal yat lmunasaba ijtimaɛiya, yaɛni yat lmunasaba ijtimaɛiya ɣ rrim n lminṭaqa. Akid, Ssi Lɛarbi, s lahwan akk ɣ ra nini laswaq lɛalam lqarawi gan yadlli ula sul imik ɣikad zud ass n lɛid ɣ ttawin tugt n rrja s ammas katint wass n ssuq. Ssi Lɛarbi, tnnit-iyi Lɛarba n Ddir dars nniɣ lḥeqq-ns ɣ ammas katint n ccabaka ṭṭuruqiya, ɣikan d ammas katint nniɣ lmerkub uzzal neɣ d transport. Ukan a Ssi Lɛarbi, Lɛarba-yad n Ddir, is iga yan ɣ ammas katint laswaq lli nḍmnin, ar nttafa rrḥbt n lebhayem waḥdatn, naf in rrḥbt n lḥubub waḥdatn, naf in ixeddaren waḥdatn, naf in igezzaren ɣ tɣmert waḥdatn, naf in ibeqqan, leqhawi. Yaɛni sawel-aɣ fell-as ɣ lbinayat-ns, mamnek ay iga Lɛarba n Ddir. Ya, lḥemdulillah, illa nniḍam, ar nẓra kul yan s lblaṣt-ns. Yaɛni ixeddaren s lblaṣt-nsn waḥdut, lblaṣt igezzaren waḥdut, d lblaṣt iḥeddadn itɛdaln ɣayad n tyerza waḥdut, d lblaṣt lqhawi waḥdutn, d lblaṣt lbhayem waḥdutn, d ad ur nttu ma s ittussan ssuq-a s lqhawi d lmaṭaɛim, yaɛni sul gis llant lqhawi lli gan tiqdimin, yaɛni tigert a la s-nttini, tussan s ṭṭwajn lmeɛzi, d middn ar sisn ttackan zd lmanatiq Ugadir ula Tayma ula Tarudant ɛla qbel lmeɛzi. Ɣid nit a Ssi Lɛarbi, a ɣ ra nini mas d ssuq imalas, Lɛarba n Ddir, ma ḥedd ar ittimqqur, tnnit annahu dars nniḍam-ns lli sis iwalan. Ssi Lɛarbi, Lɛarba n Ddir izd ar ittswaq ɣar yat tikklit ɣ ammas katint imalas, neɣ d dars ḥtta ntta yan usmaql n laswaq lyawmiya? Yaɛni ssuq n Lɛarba n Ddir izd ass n lɛarba ka gis tili lḥaraka ttijariya, neɣ d tlla gis ma ila imalas? Huwa Ssi Ɛebdullah, yaɛni ssuq ad ar itɛemmar ɣir yat wal ɣ imalas, walakin llant gis tḥuna, yaɛni zud middn lli ar itqḍu lɣarad mn ɣir ass n ssuq, llant tḥuna rẓmnt bdda yawmiyan zeɛma. Yaɛni Lɛarba n Ddir, ɣ nniɣ d ɣikli s tnnit annahu ass n ssuq, ass n lɛarba, bahra gis tili lḥaraka ttijariya uggar n wussan-an yaḍni. Mi tnnit a Ssi Lɛarbi annahu ussan-an yaḍni lli ganin ɛadiyin mn ɣir lɛarba, lbeɛḍ n tḥuna isebbabn tibeqqalin ar tn urẓumn, afad aylli ixṣṣa umezdaɣ ad t-id-yawi ɣ ammas katint n dar ibeqqaln ad, s lahwan akk lmawad lɣidaiya. Yaɛni ɣid aɣ nukzɣ annahu zud tifiyi, d ammas katint n lxeḍrat, d ammas n tɣawsiwin yaḍni, ar sisn tteqqln ayt Ddir ar d-issutl ssimana. S lahwan akk ɣ nniɣ annahu ɣassad tlla imik n ttaṭawur ɣ ammas katint n tugt n tsggiwin, tugt n laswaq ɣassad darsn tawlaft n laswaq yawmiya, Waxxa nttini annahu ɣ ammas katint imalas d wass lli ɣ ttussan ar ttɛmmarn, ar tnin ttafar bahra ttɛmmarn, walakin ɣ ussan nirn lli tgganin ɛadiyin, wala bddu umzdaɣ a gis yaf ɣ ammas katint laswaq ad aylli ira. Yaɛni ɣ ammas katint Lɛarba n Ddir, amzdaɣ nɣd walli nn ikcmn abrrani is ra gis yaf ma ira, ɣ ammas katint nniɣ lxuḍrat d tciyyi d ammas, matalan iselman d tɣawsiwin yaḍnin, nɣd uhu ɣar ar ssuq, ar ssuq? Iyyih, da ur nttu a ssi Ɛebdullah belli, lḥemdullah, yaɛni taqbilt n Idawzigi tqreb i Hewwara bahra. Yaɛni ḥtta middn llan gis ula tteswaqn ssuq lxmis, ar itɛemmar ass n lxmis Hewwara, ssuq lusbuɛi ula ttayma. Tili centre lli as nttini lqendert, yaɛni gis tili lxuḍart, tujad tili gis fi yawmiyan, ḥtta yaɛni wanna ixṣṣa kra lḥaǧt imezdaɣ, ar ithewwas lqendert ula ar ithewwas 44. Yaɛni laswaq yaḍni qerbn aɣ bezzaf, yaɛni ukan ssuq ar itɛemmar, nukni Larebɛa ar daɣ itɛemmar ɣir ass n Larebɛa. Ar gis kulci tili lxiran, ar gis kulci tili lmujud, la iselman, la kulci. Walakin mn ɣir Larebɛa, ar gis txdamn ɣir id bu tḥuna ṣafi, lmasayel n tbeqqalt ṣafi. Ɛad, yaɛni, ssuq ad zund kullu laswaq, ḥtta ntta ɣ ccahr lmubarak ar gis tnzza ccbakiya wala lḥalawiyat wala tini wala ddisir. Yaɛni, ikfa Rebbi lmujud, ikfa Rebbi lxir. Yaɛni, illa yan liqbal fllas bzzaf f lḥalawiyat lli kullu nẓra ɣ laswaq. Yaɛni, lxir ad ar ifettu, yaɛni, ar inzza bzzaf ɣ ccahr n Remḍan. Ssi Lɛerbi, ɣ tnnit annahu ssuq Lɛerba n Ddir dart yaw usmmaq lli iẓiln ɣ wayyur n Remḍan. Ssi Lɛerbi, man lweqt a n tbeddu, nniɣ lḥaraka ttijariya ɣ ssuq Lɛerba n Ddir, d man lweqt a gis tkemmar? S lahwa ntta akk nssn is laɣlabiya n laswaq n lɛalam lqarawi ar n gis tbeddu, nɣd ar gis tnuccug tsebbabt ɣ dar tẓallit n ṣṣubḥ, tifissi gis ɣ dar laqraba n tẓallit nniɣ n tizwarn. Imma Lɛerba n Ddir, man lweqt a n tbeddu lḥaraka ttijariya, d man lweqt a gis tkemmar? Ssuq n Larebɛa ar ibeddu mn taẓallit lfjr, iɣ ẓẓuln mddn lfjr, ar gis tbeddu tsebbabt lbhayim, ar lqiyas n 6:30, ɛad ar d kcumn ixeddarn d id bu ddisir. D zɣin zza ibeddu ssuq ar itɛemmar, da ur nttu mas ssuq ad ntta is ur itɛemmar ass kullut, yaɛni ar itɛemmar ar lejwayeh 12:30, 1, ɛad ar ibeddu ar itxwu. D ilin id bu tẓnin, ad ntni willi ssaɣnin tiẓnin d warga. Ssi Lɛerbi, tnnit-iyi mas d tugt n imezdaɣ n walanin, nniɣ i lmdint n Ugadir ameqqran, ɣikan d ammas katint lmdint n Hewwara, Trudant, d ma d asn yaẓn, ar n ttsewwaqn Lɛerba n Ddir. Tnnit annahu ittussan Lɛerba n Ddir s ammas katint ljawda ɣ tfiyyi ubukir, nɣd aɣaḍ, nɣd nniɣ lmeɛzi, s wassaɣ ad lli s bahra ittussan. Nniɣ imezdaɣn ad, is d ḥtta ntni ar n ttackan dar tẓallit, afad ad sɣin, nniɣ tiɣrsi lli rad awin sg umwan nsn ad asn ɣrsn, s lahwa ntta akk nssn mas d laktariya n inmezwag lli llanin ɣ Ugadir, darsn tamaḍunt n sskkar, dars iggiln tifiyyi n lmeɛzi. Idan ɣid aɣ ra nluḥ asmmaql. Is ḥtta ntni ar n ttackan dar tẓallit n ṣṣubḥ, afad ad sewwqn ssuq Lɛerba n Ddir, s lahwa ntta akk iwin rrja s rrḥbt n lbhayim, nɣ acku tnnit annahu rrḥbt ar tkemmal ɣ 6, nɣd 6 d kra n zik ṣṣbaḥ. Yaɛni, ad tkemmal rrḥbt n lbhayim. S lahwa ntta akk ssuq ittussan s ammas katint ɣ tskfult tamzwarut, ɣ nniɣ lmeɛzi, lmeɛzi n tsganna, illa waddag n wargan, ilin baɛḍ lɛucub, ar kssan ɣ ammas katint n tagant, mayan fllas illa ṭṭalab. Nɣd rubbama ar n ṭṭuṣṣun ma d asn ijjujadn abukir ad, nɣd aɣaḍ ad, nɣd lmeɛzi ad. Yaɛni ikfa aɣ yat tawlaft f ammas katint n ssuq, nɣd rrḥbt n lbhayim ɣ ammas n ssuq Lɛerba n Ddir, d ammas katint imẓẓiyarn i n ttackanin s ammas katint n ssuq nna. La, llan gis willi n ittackan zik lḥal, llan gis willi tgawarn ar 6 wala ɣikan nit ar 9 wala 10. Ɛla ḥsab annahu tifiyyi ur tqada taqriban ar 11 wala 12 ɛad ar tqada tfiyyi n lmeɛzi. Acku nni iɛyaḍ s ur ɣrs middn ar tili tfiyyi ɣ lmaḥalat dar willi zznzan tifiyyi. Da ur nttu mas ssuq ad ittuɛraf s tifiyyi n lmeɛzi. Gis qrusn bzzaf i lmeɛzi. Acku taqbilt Idawzigi ittussan s trbiyt lmeɛzi, d bzzaf d lmasayil lli gan ṭabiɛiya, zund argan, zund zzit. Zund tiẓnin akanni, zund abluḥ, yaɛni d imikk n tfellaḥt, yaɛni taqbilt, yaɛni tkfa kra, yaɛni tkfa kra imezdaɣen beɛda, yaɛni s ṭṭabiɛa-ns lli dars illan, irgan d lmasayel lli dars illan, ɣan af dars yujad lmeɛzi, ɣan af tissan s lmeɛzi. Yaɛni tilin nnawɛ yaḍn n bnadem ittackan, ar ɣinn iskar ɣir imekli, ar ɣinn tggan ṭṭwajn, ccen ɣinn lmeɛzi, d wala lqahwi-yan. Sul yawi dis tifiyi s tgemmi, ilin daɣ willi ittackan ɣir yawi tifiyi, ar itqḍu tifiyi, ar ifettu. Ig-t lḥal a Ssi Lɛerbi, mas d nniɣ tifiyi ubukir, neɣ d lmeɛzi, neɣ d aɣaḍ, dars tugt n wassaɣen, afad ad t-nissan, mas d ɣ tamma s katint n tɣmert-ad, is iga ṣiḥḥi 100%, yaɛni baɛidan f ammas katint n lɛelf lli igan ṣṣinaɛi, ar ikessa ugayyu-ns, slahwan-t akk ɣ ammas katint n ṭṭabiɛa taganin idaw zikki. Ssi Lɛerbi, tnnit-iyi annahu lɛerba, ɛafwan, lɛerba n Ddir, ar gis nzza tamment, taḥurrit, ɣikan d ammas katint n wargan, tiẓninin, awd tant tilli ganin ɣ nniɣ biologie, ur nttu zzit. Is sul llan nniɣ isebbaben lli swurinin ɣ ammas katint n tɣawsa-yad lli gan tamment tabeldit, tamment iḥurran, ɣikan d ammas katint nniɣ n argan, d ammas katint n tẓninin, d zzit tabeldit, is a sul nzzan ɣ ammas katint n ssuq n lɛerba n Ddir, zud mayad lli s t-inn-ikkan, neɣ d bdan isebbaben-ad lli zzenzanin tiɣawsiwin-ad ar d rmmuyn? Ay, iga-t lḥal llan sur zeɛma, yaɛni, mi d-neḥtafeḍ nukan sur f mayan, yaɛni, llan, u xuṣuṣan, yaɛni, tarwa n tmazirt, maci zeɛma lberrani wala kra lḥaja, yaɛni, tarwa n teqbilt, yaɛni, skarn mayan n tẓnin wala argan wala tamment wala kulci lmasayel lli ttissan s mayan zund zzit. Ɣir ṣaraḥatan, yaɛni, tamment ur sul telli tamment taḥurrit, yaɛni, drus tella, walakin drus, hati gens uɣla cwiya. Imma lmasayel-an yaḍnin argan wala tiẓnin ikfa Rebbi, xuṣuṣan annahu lminṭaqa ttissan s wargan, yaɛni, illa lmawjud wargan. Yaɛni, taqriban, idaw zik gis lmanatiq ljabaliya ttissan s wargan, yaɛni, yujad gis, yaɛni, illa gis bzzaf, tbark Allah, yaɛni, midden ɣin ar ssayn argan, ar t-id-ttawin s ssuq ar t-zzenzan, ilin gis, yaɛni, llan midden lli sis iɛicen, lli t-id-ttawin ar t-zzenzan, ar sis tqḍun, yaɛni, midden llan gis salan ɣir lbiɛ u ccra wargan, u ɛicen sis bixir, lḥemdullah. Idan, a Ssi Lɛerbi, lliɣ nsawel f ammas katint nniɣ n tamment taḥurrit, rubbama a Ssi Lɛerbi nufa-n mas d tizway illa gizent lɛegz, yaɛni ssmyar-asen ikessaben, lbeɛḍ, ur a kullu nini, ur a nɛemmim, lbeɛḍ ikessaben ssmyar-asen i tizway-ad sskeṛ, illa gizent lɛegz, ur a sul kessant ɣ ammas katint n ujeddig. Mac lḥemdulillah, tamment usafar tella, tella sul, mac ẓḍarɣ ad iniɣ yat nnisba bahra ggutn, tamment usafar ar tnezza s udmawen d ammas katint n lmɛarfa. Tnnit-iyi a Ssi Lɛerbi, mas d nniɣ idrarn idaw zikki ttussan bahra s ammas katint waddag neɣ d taddagt n wargan, tg lmaṣdar n rrizq n tugt n tawjiwin ɣ ammas katint n teqbilt n daw zikki. Ɣid-nit a Ssi Lɛerbi zik ṣṣbaḥ-ad neɣ ass-ad, lliɣ tmarrit ɣ ammas n ssuq, ass-ad wass n larba, lli d-imzazaln d 14 ɣ ammas katint n wayyur n Remḍan. Lliɣ ddurt ɣ ammas katint n ssuq, nfelt ɣ ammas katint n tamment d zzit d ammas katint n wargan. Nra ɣ dar Ssi Lɛerbi ad aɣ-imel atig n wargan, mecka iskar i litru, tiẓninin, ɣinna mas a nzzant, iz lɛebert neɣ d mas a nzzant, ad aɣ-d-imel tanta, Ssi Lɛerbi, atig n tẓninin, ɣemkan d ammas katint n zzit taḥurrit, mecka ayga watig-ns ɣ ammas lɛerba n Ddir, ur nttu awd tamment d lanwaɛ n tamment lli illan ɣ ammas katint n lɛerba n Ddir, mecka atat nzzat tantat n kilu ɣ ammas n lɛerba n Ddir. Lḥal a Ssi Ɛebdellah, ɣikan tɛegzent tizwa. Lḥemdullah ɛla kulli ḥal. Bnnisba n zzit argan, ar iskar 5000 ryal lḥact lbri. Ɣassad nit ɣ ssuq ɣan ayga ttaman-ns. Imma bnnisba l tamment, yaɛni tamment, ṣaraḥatan, ur telli ɣir yat lmarka, ur teṭṭaf ɣir yan, atig tella 800 ryal, tili 1000 ryal, tili 1400, yaɛni tga mennawt, kull lḥact s ttaman-ns. Wbnnisba l zzit lɛud, wkadalik tanta tili, yaɛni tili tqdim, tili ljdid, tagla s tinin, yaɛni mn 700 ryal, 800, lmuhim, Lxir ann igan, ur kullu iḥudda ttaman-ns. U bnnisba l tiẓnin ar skarnt 1400 kilu. Llan willi ssaɣn ɣikann s lɛbar, tilin kull, yaɛni, lmuhim kilu ar iskar 1400 iskar. Ukan waxxa, yaɛni, illa lmujud zeɛma, lḥemdullah. Bnnisba l tiẓnin, ṣaraḥa, illa lmujud, tbark llah, ɣass ad ssuq, yaɛni, tbark llah. Ifa Ṛebbi lmujud ɣ tẓnin, wala argan, wala lmasayil n tamment, walakin middn, wanna iẓḍarn i kra ar t issaɣ, wanna ur iẓḍarn ikafa ɣir s wallen, llah ijɛel lbaraka. Idan ɣ ra nini annahu tamment d zzit ammas katint n wargan, sawhant akk argan aḥurri ixtaṣṣ s ammas katint n tesga-yad, tugt nniɣ imsewwqn nn ttackan ɣ tuggugt, nn ttackan s ammas katint lxirat ad lli ikfa Ṛebbi i ddir, sawhant akk ḥtta tifyi lli ssnn ass-a lli lmeɛzi. Ssi Lɛerbi, nniɣ iḍuran d ammas katint nniɣ n teqbilt Idawzikki, d ma yaẓn i lɛerba n ddir. Is sul kfan atig i ttṛbit lbeɛḍ n ddawajin ɣ nɣ d ifullusn ibelday, d ammas katint n teglayt ibelday, d is a nzza lxir ad ḥtta ntta ɣ ammas katint n ssuq? Ɣ iga afullus abeldi, teglay tabeldi, d ammas katint iqliln, d ammas watig-nsn, mck ad skarn ɣinna iɣ a gis nzzan? Lxir ann ur ukka bahra gis sul inzza bzzaf, yaɛni middn ferḍn, ferḍn ṣaraḥatan, middn, yaɛni ur sul umẓn mayan bzzaf ɣilad, yaɛni ttṛbit n ifullusn d mayan, walakin tlla yat nnisba idrusn, d aṣlan ur a gis bahra nzzan, yaɛni zund taqriban, yaɛni iḍ n 27, laqrab n iḍ n 27, ar ittili cwiya lmujud ann cwiya, yaɛni ar ittili yat lbaraka ɣikann. Ifullusn ann ibeldayn ula lmasayil ann ilqnin. Walakin mn ɣir zud azmz ann ur a ttilin. Ḥtta middn lli ittawin lxir ad ittawin ssuq n lxmis. Bnnisba l lqaḍiya n teglay llant gis, yaɛni zud tibeldayin ula tirumiyin llant. Ar skarnt tibeldayin, ttaman-nsnt iga 30 ryal ɣikann, lɛadiyin tibeldayin ar skarnt dderhem. Idan, rubbama ssi Lɛerbi, ssakina ar tkafa s ammas katint ufullus ad nniɣ arumi. Ɣid nit a ɣ ra nseqsa ssi Lɛerbi, ɣ ammas katint lɛerba n ddir, is gis tiḥuna lli ttuxtaṣṣan s ammas katint ufullus ad lḥay, lmedbuḥ, lli ganin arumi, nɣ d lbeɛḍ n isebbabn lli ttawin lḥdid-nsn, ar n-ttackan ar tswaqn, ar n-ttawin afullus ad. D mck a iskar ufullus ad nni igan nniɣ arumi i kilu, swa lmedbuḥ ula lḥay, ɣ ammas katint n ssuq lɛerba n ddir? Ar n-ttackan lbeɛḍ isebbabn, ar n-ttawin lḥdid-nsn s ɣin, ar n-ttawin afullus. Imma bnnisba l lqaḍiya n tḥuna ur gis llant ufullus. Yaɛni, ɛilman anna ssuq ar ittili ɣir yat twal ɣ imalas, yaɛni, itcqu cwiya, yaɛni, bab lmaḥal a iskr afullus, itqql ɣir s wass n ssuq ula ussan yaḍnin, yaɛni, cwiya tcqqa cwiya. Ukan illa isebbabn, lḥemdullah, zeɛma, bnnisba l ufullus, ar n-ittacka, yaɛni, lmedbuḥ ar iskar taqriban ma yuqarib 500 ryal, 400 ar 500 ryal, u lḥay hati iga 250, ar ifettu ar 300 ryal. Akid, ssi Lɛerbi, sawhant akk afullus ɣ ammas katint unamur nɣ d Lmeɣrib kullut, yaɛni mn Ṭanja l Lgwira, ur a ittgiddi ɣ ammas katint n ttaman, ra t-inn tafit ɣass ad izwid, tafit-inn azekka inaqs, ur a ittqama ɣ ammas katint n yan ttaman. Idan, ssi Lɛerbi, lliɣ d tẓẓaẓt atig nniɣ n tfiyyi n ufullus, swa lḥay, swa lmedbuḥ, ɣ ammas katint n ssuq lɛerba n ddir. Tnnit a ssi Lɛerbi annahu lɛerba n ddir ittussan s ammas katint n tskfelt tamzwarut s tfiyyi n lmeɛzi. Nra a nissan nniɣ tifyyi yaḍnin is illa ɣinna ɣ iga aɛelluc, nɣ d lbegri, d izimr, nɣ d lɣelmi. D mck a iskar nniɣ lmeɛzi ɣ ammas katint n ɣinna i kilu, ɣikan d ammas katint lbegri, ɣikan d ammas katint lɣelmi, ttaman-ns ɣ ammas. Ssi Ɛebdullah, bnnisba l tifyyi, ma bahra ɣid yujad, ɣass ad yujad ɣid ṣaraḥa lmeɛzi, yaɛni illa lmeɛzi bzzaf, tbark llah. Diri fllas liqbal bzzaf, waxxa lmeɛzi ṣaraḥa ar ifettu ar iqli cwiya ɣ watig, walakin ar fllas ittili liqbal, yaɛni middn lberrani bzzaf, yaɛni lli ttackan z lmanatiq Ugadir wala Tarudant wala Taymar ɣ ittawin lmeɛzi, yaɛni lḥemdullah illa fllas liqbal. Lmeɛzi ɣass ad iga 1300 iga, imma lbegri d lɣenmi ṣaraḥa ɣass ad ur illa, yaɛni ur as ɣers middn ɣid, drus ma ittili lɣenmi, lbegri ittilin mrra mrra ḥtta ntta ittili, ar ittili, Ikka-tt-inn lbgr ar iskar 11%, 12% kilu. Lmɛz ɣass-ad iga 13% iga, d ili fllas liqbal, lḥamdullah. Yaɛni bark llah ɣ ammas katint n tfiyin niɣ lmɛz d liqbal lli fllas ittilin ɣ ammas n ssuq Lɛarba n Ddir, d ammas katint imzdaɣ nna issnit am ttackin ɣ ammas katint n Tuggugt, zud Agadir, Tarudant, Hwara, Amskruḍ, d ammas katint ma d as yaẓn afad ad d-awin tifiyi n lmɛz lli igan tamzwarut ɣ tamimt-ns, taḍfi-ns ɣ iggi yils lli s ttussan tfiyi, niɣ ɣ ammas katint Lɛarba n Ddir. Tnnit-iyi a ssi Lɛarbi annahu tifiyi n lmɛz tga 13%. Rad nacki ad nsawl f ammas katint n tasa, mnck a tstasa lmɛz, mnck a tskar ɣinna, taḍwart nɣd tasa, ɣikan d ammas katint ilawan nɣd tqlya, ɣikan tga yut lmɛz, mnck a iga watig-ns ɣ ammas n ssuq Lɛarba n Ddir zik ṣṣbaḥ-ad, wass Lɛarba lli igan 14 wayyur Rmḍan lli d imzazaln d 20 wayyur May. Nnisba n tasa wala taḍwart kannit ar tskar, tlla gis mn 1000 ryal ɣikan, 11% ar 12%, tili gis 900, yaɛni lkull tgadda ɛla ḥsab xta lli mqqur, tili gis xta lli igan mutawassiṭ wala xta lli mẓẓin kannit, kul yat s ttaman-ns. Lmuhim mn 900 ar 12%. Bnnisba n tagayut mn 400 ryal ar 600 ryal, ɛla ḥsab kannit lqiyas ugayu mnck a ila, is imẓẓi wala is imqqur. Idan ɣ ammas katint Lɛarba n Ddir, taḍwart ula tagayut niɣ lmɛz, ɛla ḥsab lḥajm, ar ntaddu tagayut mn 400 ar 600, ɣikan taḍwart mn 900 ar 1200 i tḍwart. Ssi Lɛarbi, islman, is a ttilin ɣ ammas katint n ssuq Lɛarba n Ddir, d man anaw gis i nzzan i islman, d is a gis nzzan islman lli nwanin zud bɛḍ laswaq? Iyyah, ar gis nzzan islman f mnawt wala ar gis nzzan islman lli nwanin, llan willi itqlun islman ɣinna nit, ilin willi da izzan islman, yaɛni zegzawnin, zund, walakin bah ɣinni nzza ssrdil, ṣaraḥatan ssrdil f ittili liqbal ɣin ḥit mn naḥiyat annahu irxṣ ci cwiya, d ta flas ittili liqbal xuṣuṣan ɣ Rmḍan-ad. Yaɛni maci ɣir minṭaqa n Ddir, inna ka tkkit, lḥamdullah, ssrdil ar bahra inzza. Ɣid nit a ssi Lɛarbi af nra ad nissan atig n ssrdil mnck a iskar ɣ Lɛarba n Ddir, d ammas katint n islman lli nwanin, mnck a sn zzan i kilu ɣinna ɣ Lɛarba n Ddir. Ayyih, bnnisba l islman lli nwan ar skarn 800 ryal kilu, 700, 800. Bnnisba l ssrdil ar iskar, yaɛni ssrdil lxḍr ar iskar, ttaman-ns iga ɣass-ad 220, tili gis yat lmarka ar iskar 180 ryal i kilu. Ayyuz nnk a ssi Lɛarbi, f ammas katint niɣ n tduli lli ddiɣ tdult, afad ad aɣ d-tẓẓaẓt ssuq Lɛarba n Ddir uggar, ad t-issan niɣ tugt n imsflidn n Rradyu Atbir ɣ umaḍlan kullut. Ssi Lɛarbi, ɣila ra nftu s ammas katint lxuḍar nɣd lxḍrt. Mnck a tswa ɣ ammas katint Lɛarba n Ddir zik ṣṣbaḥ-ad, lanwaɛ n lxḍrt lli kullu nzzan ɣinna, d kraygat anaw s ttaman-ns? Iyyah a gma Ɛbdullah, bnnisba l lxḍrt, ikfa Rbbi lxir. Illa xizzu, tili maṭica, tili lbṭaṭa, ili lkurjit, tili txsayt. Yaɛni ikfa Rbbi lxir, xizzu ɣass-ad iga 60 ryal. Imma maṭica tga 40 ar 50, tlla gis tin 40, tili gis 50. Aẓalim wa kadalik 40 ar 50. Lbṭaṭa 80 ryal. Yaɛni lfulful, iflfl iga 70 ryal ɣass-a, izid cwiya. Bnnisba l lkurjit tga 100 ryal. Jjlbana wa kadalik 140, 160. Taxsayt, bnnisba l taxsayt tga 4 drahm, taqriban 4 drahm i kilu ar 90 ryal. Ḥit bzzaf taxsayt tɣiḍ, tlla gis xta lli akk inzzan ɣikan nit s complet tars 20 drhm, 300 ryal, 10 drahm. Idan a ssi Lɛarbi, lliɣ nssn atig n bɛḍ lxuḍar ɣ ammas katint n ssuq n imalas Lɛarba n Ddir. Ɣilad a ssi Lɛarbi ra nftu s ammas katint lfawakih nɣd ddisir, d lanwaɛ lli llanin ɣinna ddisir, slahwant akk ɣ ammas katint n unbdu, d ammas katint n wayyur-ad n Rmḍan, lli d nit isduqqur ɣ ammas katint unbdu, nssn is tugt lfawakih ɣ ammas katint n uzmz ad is llan ɣigad ad, zud ddellaḥ, zud lbṭṭix, nɣd lmnun, nɣd lmcmac, lxux, lmzaḥ, d ammas katint lbrquq, nra nissan atig nniɣ lfawakih ad slahwant akk ɣ llimun, taskflt tamzwarut lli f a ittili ṭṭalab, mck ad skan lfawakih ɣ ssuq n Lɛarba n Ddir zik ṣṣbaḥ ad. Iga-t lḥal bnnisba l wayyur ad n Rmḍan, imaggar dis ddisir, tbark Allah, yujad gis ddisir, tbark Allah, lḥamdulillah. Bnnisba l ssuq, illa gis lmcmac, illa gis ttfaḥ, d llimun, akli tssna, illa fllas ṭṭalab zzayed, yaɛni llimun, ttfaḥ, ar fllas ittili ṭṭalab, ddellaḥ, ili lbanan, ili lfriz, d buɛwid, ili lxux. Ukan lmcmac iga 160 ryal, ttfaḥ 240. Llimun iga gis mn 60 ar 80 ryal, ɛla ḥsab nnuɛ-ns. Lbanan wa kadalik 240, ddellaḥ 40 ryal kilu, 50. Ili ddellaḥ lli nzza, yaɛni ar t-nzza gurjar skara 10 draham ɣikan, 250. Mɛa illa lmujud tbark Allah n ddellaḥ. Lfriz wa kadalik iga 160, 170. Bnnisba l buɛwid ḥtta ntta iga 240. Jan mklli tnnit a ssi Lɛarbi, bark Allah, ikfa Ṛebbi lxir ɣ ammas katint n tmazirt-nneɣ, inna s ka idda ufgan, slahwant akk ɣ ammas katint igadazn ɣ ugens lmajal lḥaḍari wala cibh ḥaḍari wala qarawi. Ssi Lɛarbi, tini awd tanttat ar fllas ittili ṭṭalab, d tini ar ittxtalaf ttaman s xtad ar xtad, is illa nniɣ lmujud f ammas katint n tini ɣinna, d man anaw bahra ifttun ɣ ammas n Lɛarba n Ddir, lanwaɛ lli f illa liqbal, d mck a iga watig-ns. Bnnisba l tini, tanttat ur igadda watig-ns, ggutnt lmarkat, ɣilad lḥamdulillah, tili tin tkcumn zi berra, tin Tunes wala tin Limarat wala, yaɛni, wala tin tmazirt, ugens n tmazirt, lḥamdulillah, ikfa Ṛebbi lmujud n tini. Tlla gis yat lmarka ar tskar 260, mn 260, 280 ɣikan, tili gis 340, tili gis 400, 420, tili gis yat lmarka ar tskar 500, tili gis 37 drham. Yaɛni tili gis 640, tili gis, ad ur nttu, 630, ɛad nttat ɣikan, lmuhim. Tlla gis yat lmarka tɣra ar 700 ryal, yaɛni, ur kullu iḥudd, ur igadda ttaman-ns, yaɛni, kull marka, ukan ma f bahra illa liqbal, akli nttini ɛla ḥsab bnadm yan mu iẓḍar ad ittawi, walakin laɣlabiya kan 360, 400, 400 u ci ḥaja, nnuɛ-an cwiya bahra inzzan. Bni tili ad ur nttu ḥtta mas tlla ccbakiya nttat wa kadalik, tili gis lanwaɛ, yaɛni, ttaman-ns ur anna tlla ɣir yat lmarka lli iḥudda ttaman-ns, tili mn 400 ryal ɣilad suflla, mn 400 kilu, tili 480, tili 500, 600, ar 700, ar 800, ur tḥuddi. Akid, ssi Lɛarbi, tini ur iḥuddi ttaman-ns, ɣmknna nit lli tnnit ar ntbeddu mn 2500 ar akk 5000, tini lmjhul, yaɛni kraygat lanaw n tini is illa, bark Allah, ɣ tmazirt-nneɣ, d kraygat nniɣ lmarka d ammas katint n ttaman-ns, ɣikan d ccbakiya nit lli tnnit a ssi Lɛarbi. Ssi Lɛarbi, tbdrt-iyi timimin, liqbal n timimin ɣ wayyur ad n Rmḍan, ɣ nniɣ, ɣ nit tbdrt ccbakiya, ar ttilint lbeɛḍ lḥalawiyat, d slillu, aɣrum, wid ar tggan ḍaruri ɣ ammas katint n wayyur ad n Rmḍan, ɣ ammas katint n ṭṭbla n lfḍur i kull mɣribi. Ssi Lɛarbi, Lɛarba n Ddir, is gis aferran ɣ ammas katint n ssuq, nɣd lanwaɛ ad lḥalawiyat d uɣrum, ar ntekkant rubbama Hwara, nɣd mani ntekkant? Iga-t lḥal bnnisba l uferran, illa ɣin uferran, walakin iga ɣir aferran n uɣrum, ar iskar ɣir aɣrum. Amma bnnisba l lḥalawiyat, ar ntekkant Hwara, yaɛni Hwara aṣlan iqreb i ssuq n Larbɛa. Ar ntackan middn lli nbda, ar nttawin nfs walli, yaɛni ar nttawin aɣrum d lḥalawiyat-an, lmasayil-an lli ttḥtijjin middn ɣin. Da ad ur nttu mas daɣ illa ufran yaḍn ɣ Lqnḍart uɣrum, ḥtta ntta ar nttawin, ar gis ttawin aɣrum s ssuq, ar gis inzza. Ssi Lɛerbi, lliɣ tnnit annahu illa uferran ɣ ammas katint Larba n Ddir, ɣikan d Lqendert, nssen is tugt n iferran, lbeɛḍ nniɣ n tɣumrin ɣ lɛalam lqarawi darsn ittili wuzzal d ṭṭumubilat-nsn, ar skarn aɣrum zik ṣṣbaḥ, ar ttekkan aḍewwar s uḍewwar. Ssi Lɛerbi, is aferran n Ddir d win Lqendert, is a yaṭṭan aɣrum ɣ iḍuran walanin i Ddir, nɣd wanna iran aɣrum ar d ittacka ar ssuq? D niri a nissan mecka iskar uɣrum ɣ ammas katint Larba n Ddir, d lanwaɛ uɣrum lli s ittussan Larba n Ddir ɣ wass n ssuq. بالنسبة لقضية ar ṭṭun aɣrum, llant بعض الطحونة kan, يعني, ar asn ṭṭun aɣrum, بعض الطحونة lli ttilin ɣ iḍuran, ula lli ttilin ɣ ssuq, يعني الأسبوع كامل، يعني السيمانة كلشي، ar asn ṭṭun aɣrum, ar gis ittili uɣrum ittujad زعما. وبالنسبة لقضية السوق، يعني السوق، aɣrum ar ittili lmdewwer lli as nttini d lkumirat, ttaman 70 درهم s inzza. Dar daɣ ittili nnuɛ n uɣrum, ar tskarn ayt lminṭaqa yan nit, darsn ɣin aferran lli meẓẓin, lli as nttini zud nukni tafanrut, lli as nttini tafanrut. Ar iskar aɣrum lli lɛadi, يعني lli skarn middn ḥ tgumma-nsn, ḥtta ntta ar inzza, tili gis ar iskar mn 40 riyal, 50 riyal i txebzit, i tngult. Ḥtta ntta ar fras ittili liqbal, xuṣuṣan middn lli ɣin icttan imikli, يعني middn lli kkan berra n tmazirt, ayt Ugadir, ayt Hwara, ayt Trudant, ayt Issn, willi ɣin iskarn imikli, ḥtta ntni bzzaf ar darsn ittɛuzzu uɣrum n tmazirt. Ssi Lɛerbi, ya salam, ya salam, ɣ ammas katint uɣrum n tfanrut, middn-nna la swingmn afad ad t-id-ḥyun acku ikka-tt-in ar ittemtat imik s imik. Da rad iniɣ ya salam, aɣrum n tfanrut, d ammas katint n watay n tirgin, ɣ lqahwa lli gan taqlidiya n ugertil, deg tneṭṭajin ɣ tama n kan, ya salam, ya salam, f ammas katint n tudert taqburt. Ssi Lɛerbi, tnnit annahu lḥalawiyat ar n-tkkant Hwara. Nra nissan man anaw n lḥalawiyat lli ttilin ɣ ammas katint n wayyur-ad n Remḍan, slawan akk ɣassad, wass n Larba lli ɣ d-imzazal d ssuq, d mecka ay iga ttaman-nsnt. Lḥemdullah, يعني middn ḥtafḍn s uɣrum n tmazirt, ar fras ittili liqbal, يعني ar fras ittili liqbal bzzaf. بالنسبة للحلويات، ar ɣin tnzza lkrwaṣa lli as nttini, d lanwaɛ n lkrwaṣa, d lbagiṭ lli as nttini, lbagiṭ d msemmen. Mayan ɣin yujadn taqriban, ar iskar illa gis mn drhem ɣilad, drhem 30, 40, ar 50 riyal. Ayyuz-nnek a Ssi Lɛerbi. Ssi Lɛerbi, tẓẓaṣt-aɣ-d tugt ɣ ammas katint n ssuq n Ddir, sahwant akk ɣ ammas katint n wayyur n Remḍan, ɣ nẓra mas d ayyur n Remḍan dars ḥtta ntta yat tmelsit lli ixtaṣṣan s ammas katint n wayyur-ad. Ssi Lɛerbi, lliɣ nsawel f ammas katint n warga, d ammas nniɣ n zzit, d ammas n tciyyi, tnnit annahu isebbabn tarwa n tmazirt ay izzenzan lxir-ad. Rad nacki s ammas katint ixeddaren, d ammas katint nniɣ id bu uɣrum, d id bu ddisir, يعني laktariya-nsn is gan tarwa n tmazirt, nɣd ar n-ttackin isebbabn mn ɣir tarwa n tmazirt s Larba n Ddir? Iga-t lḥal ar ttackan isebbabn yaḍni, mqqar llan tarwa n tmazirt, ar ttackan isebbabn yaḍni lberrani, zi Hwara wala Tarudant wala Inzeggan, ar d-ittawin lxeḍrt wala ddisir wala lmasayil-an. Ilin daɣ tarwa n tmazirt, wa kadalik ḥtta ntni ar skarn lbiɛ u ccra n lxeḍrt wala kulci. Lḥemdullah, يعني ar ttili yat lmunafasa beɛda ɣ ssuq, بالنسبة lɣikan. Ilin llan tarwa n tmazirt, ilin lberrani, u f nfs lweqt gan middn kullu tarwa n tmazirt, lḥemdullah. Ssi Lɛerbi Acehbun, ar k bahra ttalɣ, ar k ttckarɣ f ammas katint n tduli, d ammas katint n wul lli aɣ trẓmt afad ad aɣ d-tẓẓaẓt ssuq n Larba n Ddir, lli illan f ammas katint n ljamaɛa lqarawiya Ddir, afad ad fell-as nissan uggar, ɣmkan d ammas katint i imseflidn n Rradyu Atbir. Ssi Lɛerbi Acehbun, ur ta dik nṣafad, tlla ɣid yat tarragt, yat talɣat, talɣat-ad nra a stt-txtart kiyyin, ma trit ad as-tsllat, d ma mu ra tt-tehdut, a Ssi Lɛerbi Acehbun. Ak iḥfḍ Ṛebbi a Ssi Ɛebdullah, ar ak ntckar ḥtta kiyyi bahra bahra f lbarnamaj-ad n Aswaq Ramaḍan. Dar ntckar lmustamiɛin lli ɣ isflidn ḥqiqat lminṭaqa. Ntmenna ad nslkm yat tabrat i ɣdda ad ncrf yat lminṭaqa, lminṭaqa n tqbilt Idawziki, ljamaɛa n Ddir. As tt ssn middn bahra, ak bahra ntckar, nslimmir ṭṭaqam ttiqni n Radyu Atbir, ak iḥfḍ Ṛebbi, tanmmirt-nnun bahra. Bnnisba l talɣat, rubbama rad iniɣ iggut Ɛebdelhadi Iẓenẓarn. In ca Allah, iḥ inna Ṛebbi ar tt hduɣ i kull yan aɣ issn, ula yan aɣ isflidn, lmustamiɛin, ula lminṭaqa n Idawziki kullut. Talɣat bahra ifulkin n trabbut n Iẓenẓarn, igut Ɛebdelhadi, riɣ ad tg tarragt nniɣ i imzdaɣn kullut uqbil Idawziki, nniɣ tigmmi s tgmmi, aḍwar s uḍwar. Riɣ ad asn tg tarragt s lahwa nttat akk gmatnɣ Lɛerbi Acehbun, aɣ nniɣ Lɛerbi Acehbun yan uɛrrim iwis n Ddir lli mu tazzal tmazirt Idawziki ɣ ammas katint idammen-nnes. Nniɣ Lɛerbi Acehbun iga ya uɛrrim, nniɣ ittazzan lxir i tmazirt-ad s lahwa nttat akk ɣ nniɣ ljamaɛa lqarawiya n Ddir d mad as iwalan. Lɛerbi Acehbun iẓẓaẓ-aɣ-d nniɣ ssuq n imalas n Lɛerba n Ddir. Ar as nttini ayyuz, ayyuz i gmatnɣ Lɛerbi Acehbun afad n tuggas lli nn iga ad aɣ iml ssuq-ad n imalas n Lɛerba n Ddir, iml-t i imsflidn d tmsflidin ɛzzanin n Radyu Atbir ɣ umaḍlan kullut. Mayan af nniɣ s dar Muḥemmed Ubrahim Ulḥaj, lmuxrij-nneɣ, afad ad d-izmmim yat talɣat n trabbut n Iẓenẓarn, nniɣ igut Ɛebdelhadi, afad ad tg tarragt i gmatnɣ Lɛerbi Acehbun d imzdaɣn nniɣ ljamaɛa lqarawiya Ddir, Idawziki, ɣ mkan d ammas katint, nniɣ kullu n imzwag lli nn illan ɣ ammas innaɣ nn llan n ayt Idawziki. Ɣ mkan d ammas katint imsflidn d tmsflidin ɛzzanin n Radyu Atbir, tarabbut-ad, nniɣ nɣ d talɣat-ad, igut Ɛebdelhadi ad asn tg tarragt. Gmatun Ɛebdullah Agdud, ur iqqama abla ad awn inna ha kni nɣ inna, hayya ɣid, nfl-awn aylli iffal unẓar i wakal, ad t-igan d ammas katint n ujddig, tawckint n ujddig ɣ ufus n kuyan. Azkka lxmis, ra nwad s lmdint n Mṛakc, rad awn d nẓẓaẓ Mṛakc d laswaq n Mṛakc, ilat-n dima didnɣ, ilat-n d Radyu Atbir. Ur ttuɣ ad awn iniɣ ilat-n didnɣ ḍyiḍ-ad ɣ tizi 12 n ḍyiḍ ɣ uɣawas nɣ d lbernamaj Issan tamazirt-nnek, afad ad nissan kigan ur d imik ɣ ammas katint uqbil nɣ d iqbiln n Ayt Baɛemran lli iwalan iqlim Sidi Ifni, tasga n Gnmim Wad Nun. Tanmmirt. Lliɣ